Alhamdulillah, banyak orderan hari kini ko. Tapi baa caro maantanyo yo? Karajo alun salasai ni. Oh iyo, nak. Oh, ndak bisa, Diak. Uda bakarajo, bakureh, ndak bisa doh. Pede se Uda mah. Sia nyuruh Uda? Maksud Ipi tu, Kota Padang kini kan alah ado jasa kurir di kota. Hargonyo murah lo, capek lo sampainyo, kan. Iyo tu, Dek. Itu mah mudah all shop bana, nak? Iyo Da, barang bisa sampai hari itu juo. Bisa COD, yang pasti mempermudah untuk online shop.